نحريش ويسين تاعتي سلن نزول مسكامرة في لوني تكلت النظام نمسلاي ساقي نختار تدناوي نعاتي دناوي ديما غفو محراك بقدود دايريك تكميلا ذوق النار وبدات غفتيك لي وين نستلويت يخدمن إن المذن إيس دوانن وسان نتلافى ديال الدورف أرنو غرويا أقولن مرة سيدير سداويث ثدزايريث وكنا نسقردش مرة وكتيم سلاقي فهيذنا سنين المذن غديو سان سداويث المولد مع مري ذي تيزيوزو وكي ذماس العربي هنا ناخد العربي هنا نتاذن الماذا ذي سداويث المولد مع مري ذي تيزيوزو العربي يزول في لكن سوفيسي كان ميرسي نقول العربة نتزاير نيوز اما كان داغني لا يذنا عميروش كامور مثلا عندنا الماذا سداويث المولد مع مري مس كامور زول في لون نزولو غادي يسوون لونك تنمية نقول من العرضاء نتزاير نيوز مشا مقبلوك مرة هاث النبوي كان سلاي غف وغورن مرة هاث تدير مزما دينا سداويث في زايريث سومثا يسازورا يبيد الحالة نبدا عروم حراك ببدو زايري كسكميلا نكثورا دوغنات وبدات حراك نون كون سين المذن إس دوانن غادي تزورا مسقسينا أي غادي تختار بدات اسم ثلاثة يكوفها غالي بردان كنس خدمة تيخلي ونون يعني بخلاف اسم الجمعة بلا شك عند هذا عم تصفرم ياكل مصداق مرة إذا صفرم قوس الجمعة. داكور ثاني ميرسيم دونك نكوني نختار ثلاثة كي ديجا لقد نوال ارتزوالا ام كي ديوسا واش ثلاثة كي ام كي ديوسو حال كاكي حال كاكي نكوني نلا نتمسلايت كاع ناس لي ستوديون نلا نلا نحوس الدونجي السانكيام موندا شو كزماله دياوي وقن شو لامباس بوليتيك رايضون لامباس سنيت الدوث مورثنا سكوا كاينين نكونين لا نتمسلاي نتوالي عمك راه نخدم الحاجه بور رياجير بارابور على لا سيتوياسيون الى تعيشت مورثنا دونك اشمي غور الحالي ديبوزي l'ex بريزيدون بوتفليقه لا كونديداتور نس دونك دينا سيتي الشعب يوهم ابري بار لا سويت دونك نعمل نتكمل نتوالي الناس ديجا نكونين لا او موفمون لا نتكونتيستي لي سداو نتيزيوزو بارابور على البروغريس دونك سي ناردين نروح ديريكت لي مارشاكي بوش ثلاثه عام كي تبدا سي ان ابل انونيم يتميس داوينك يقلان ذي الجزائر نكوني يتموني زيتالا اون ديريكتومون répondu à l'appel الناس نفا ديريكت سنه النار نكونين نسني تسداويت ندير المولد ثما مارت توسن سنسبانيين توسن سنسبانيين دونك نفا ديريكت سنه سنين سينا يال ثلاثه يتوغالد يعني يال ثلاثه نتوغالد نتكمل نتمارشي داني اون سي ديستانغي دي لي مارش بوس الجماعه اس الجماعه كذو ذاك يتمبويل مي دانا كذو ذاكي اطاس لي سيكتوريك ساعه لان وذي قارن لان خدامين لان لي جوج لان لي زافوكا لان الشياخ الى السيكتور دو لا سونتي دونك الها غنكونين نختار ثلاثه كي ديك نتمارشي ابارا بوس الجماعه نقولوا دوك نكون يا نظام نقول النظام هكا كان ميرث العرب سميث عمير واش كنتي نسي فماك غادي ما بس نقطع كذا شو مالها هذه ما ينوف غاي درنا تيكلي وين كاين ونخونوي ذوك محركه كيكو سوما تبدو هذا D'accord, je te montre que notre camarade de l'Arabie, surtout particulièrement à l'université Zouzou, qui est connu, qui est toujours le bastion de lutte démocratique. Bon, تسداو هند المولد كنظنوا كجزائريين تسداو ديك الحمص مقارنه للكوميتي اوتونوم. Donc il s'inscrit automatiquement dans l'opposition. Donc sans oublier que Tizi Ouzou, l'université a beaucoup donné pour la démocratie. C'est grâce à l'université Zouzou que nous avons vécu le printemps berbère 80, grâce aux étudiants qui ont accompagné le MCB dans sa lutte, grâce aux étudiants aussi qui ont appuyé, qui ont soutenu la création de la Ligue algérienne pour la défense de la droit en 85. Donc, c'est toujours les Svenien, يقعدنا ثمور surtout ici Zouzou donc d'ailleurs au début de l'année nous avons commencé un mouvement pour demander la suppression de système Progress, la plateforme Progress, qui est limite de 6 jours, les LM10 soit la licence ou la master.
بعد لحد واسن il y a des appels et كما صدي خراطه c'est toi de خراطه que je salue d'ailleurs بعد سند شويا il y a des appels sur les réseaux sociaux pour rejoindre le 22 février. بعد on a lancé des appels à travers les réseaux sociaux pour les étudiants. Donc chaque secteur يلحق تسداوت يزمر سقيم فارب والنار. تسداوت aussi c'est la colonne vertébrale de chaque état c'est une fin de futur cadre. بعد les autres jours. يعني ذوي يغران justement c'est l'élite c'est les futurs cadres. Il est censé de s'impliquer davantage de façon directe. يشارك العامة الغاشي واضنين. Donc voilà c'est أكن دنا d'ailleurs mais je fais le mouvement de 2011. De 2011, toute manifestation était interdite sur la capitale. Donc les étudiants ont pu s'organiser dans le cadre de la coordination nationale autonome des étudiants. Ils ont marché un certain 2 avril 2011 pour demander, exiger l'annulation de la décret présidentiel 10-315 qui dévalorisait le diplôme universitaire. Nous avons pu le faire. Donc nous croyons que cette masse importante qui existe à l'université peut accompagner le peuple d'aller jusqu'au bout pour un changement démocratique réel dans ce pays. معنا سقسينا عمر هذا شو معناها في درنا جوستومون في شو درنا نتيكلي وين كيني بغا خدمه نكون ويسين المذن ديال الموفمون هكا كنتي تيلين غادي قلنا هذا شو معناها هذا ماينوف يدبي من هذه الدوره معناها هذيك لقنا توراري في السداويث وكنا تحليم يغمض اكثر راه يرنون غير ويسطور المراه بغدو داير الدوره إجلانتي السداويث il a le mouvement qui la révolution populaire. Qu'est-ce que les étudiants se rencontrent quotidiennement? Ils discutent, ils parlent. Donc c'est facile de s'organiser. C'est très facile de s'organiser. L'étudiant, le médecin qui pour la révolution algérienne, c'est que face à les avocats c'est pour maintenir cette pression. J'aimerais bien que tout le monde sorte. J'aimerais bien faire des marches quotidiennement, chaque jour. Parce que le pouvoir qui existe en Algérie depuis 62 ans, parce qu'aujourd'hui, si on parle d'université, il n'y a plus d'université réelle en Algérie, productive. C'est ça, c'est le résultat de la gestion catastrophique de mauvaise gouvernance en Algérie. On a rejoint le mouvement en tant qu'étudiant parce que toutes les franges de la société marchent. Les travailleurs de secteur de l'énergie marchent, les avocats marchent, les juges ont marché. On aimerait bien marcher jusqu'à l'avènement d'un état de droit. Parce que nous croyons que, tant que jeunes Algériens, particulièrement étudiants, nous croyons que notre indépendance a été confisquée quelques jours juste après l'indépendance de l'Algérie. Donc, pour les droits de l'homme, pour les libertés individuelles, les collectives, etc. Donc, باش نوال امكان السداويث ديجا ذا شو السداويث سي ان univers dans une cité. Donc يتما en même temps dans le stade de كون قالوا تموسني راه يتبع يتما ومذان سي لي بريمير على مال l'université لنا بور هذه يروح على الموند بروفيسيونيل. دونك لا فورماسيون ياكي نستج باللي هذه سفتوثي يتما هذه سي مغور ثموسني ذم كان تموسني يتما يليون لا سبيسياليتي نس يليون سوحريشيس. دونك سي لونيفرسيتي على دفع لا جينيراسيون راه يطفن يعني سما لما تسق من الامور نتسداويث الا تنسق من مالها الامور مره بطاس كاع حاجه نظن لو كان دنو غال ميم اترافير ليستوار en Chine اشو قدران دي لي زاني 70 les étudiants ont quand même pu arracher quelques droits. لو كان دنو غال l'histoire تمورثنا ainsi que l'étoile nord-africaine c'est des étudiants des français et نجمعان c'est des étudiants ouvriers نجمعان كرايين l'étoile africaine. Par la suite c'est des jeunes étudiants qui ont créé l'OS يارسن ايت حمد يارسن الى ايت حمد الى بالوزداد لا نركولي. دونك سي دي جون étudiants وكياك ils avaient accès au savoir. يتما لابد ذوين يسنن يجمرنا هذه كومباني ولكن ونسينا لها. دونك اليوم ذو حريشيس en même temps l'appel de ben رمضان 56 les étudiants كي نذجن تسداويث هذا renforcer لا اعلان ذينا ذاني فكاد une autre vision يتما la révolution. Par la suite, après l'indépendance, c'est l'historique UNEA. Par la suite, elle s'est dissoute. Et حفشيت بومدين خاطر
s'activer لا تما لاش تفات الى لا سوسيتي دونك بار لا شويت اون 80 زرا ياك الموفمون يدفدان دانا ايش داوانن تشداوتي ديفدا الموفمون اش ميانولين لا كونفيرونس المولود معمري دونك سي ان بروسيسوس سي ان انشينمون دو جينيراسيون دو لوت دو جينيراسيون اون جينيراسيون الميد نصاوب داكي ولا بد فلانا نكون نكمل ذاني نكمل مشوار نكمل الكوفري وما لها ثاني جرزن ذي تكليون نتيكلتاكي يعني ماشي تسداويت كان تيزوزو ميال تيكل يدي فغنا غادي فردان دنا تسداوين غطاس الولايات يدي تفغن يا ثلاثه غادي فردان تسداوي النظام ils ont adhéré ils ont pu se détacher des chaînes رزات سالو اماكن قال باسكو جيكني elles étaient sous l'emprise les appareils satellites le pouvoir مدناف لا فلان سير اساسني تسداويت مدناف ياك les partis l'alliance présidentielle qui ont constitué le pouvoir l'appareil le pouvoir let t'investit de l'université mais t'investit d'une manière néfaste de Gouinendir en même temps à travers les politiques qui sont ou les chaînes sont تسداويت dépolitisée et déconsciente ولا تبوت في قسم دي pendant 99 يعني عمد ناسك je vais faire de l'université les mages la société اذا شتني اثن نبض 20 سنه بري تشداويثني ولا اجو با سون رول تشداويث سي ان بلاص امبورطونت عندها ثموشني نداويض ذي تشداويث على تخمض في لا سوسيتي يتما سي ان طرافاي عندها تشوفيض عندها ثموشني ياك كون دات تكسبلوتي داخل لا سوسيتي كوتيديانمون سي براتيكي سا بلان سيتويانتي كوتيديانمون يعني سما ثامز بعدنا يعني فولا ذاين سميتي عميروش يعني ذاين في الدم الراي وكنا تكملم يعني ذي تكليونا كي ستالويث حاله ما كاين قارا عن الحوال انا ما يغليو ذافو نكون على بوليتيك التاكي عام ودود الجزائري سواء ديال المدن سواء ديال خدامين 22 فيفري 22 فيفري فوالا جوسكو بو دايور اون ابروفي ودود الجزائري فض قوس الجمعه ديال رمضان فاد الله زي لا مارشي لي ديتيرميني لي برال جوسكو بو جوسكا لافينمون دان ايتا دو دروا جوسكا سو كو va se l'approprier de sa souveraineté jusqu'à il y a lieu d'un état social un état qui se respecte beaucoup de choses à réaliser et jusqu'à ce qu'il y ait le respect des droits de l'homme c'est important est-ce qu'il y ait des chambres médiatiques libres des médias libres c'est tout ça داينك فغا ودود الجزائري دايني فغا نود يموت في المورثه كي سو كود 462 ça c'est stupide de la déclaration du 1er novembre parce que de la protection de la Somalie mais tout ça il n'a pas été respecté tout ça a été trahi donc nous voulons redresser tout ça 57 ans après l'indépendance qu'est-ce qu'on a fait de ce pays et pourtant l'Algérie a toutes les capacités les chances de réussir il a toutes les capacités nous avons 75% de la population est jeune 75% sont jeunes justement il y a de la matière grise il y a de la matière grise tout ça on peut l'exploiter on peut devenir une puissance économique mondiale pourquoi on empêche le peuple de construire son pays pourquoi on empêche l'étudiant ou bien les jeunes de construire leur pays pourquoi on ne les associe pas dans la vie politique pourquoi on les marginalise pourquoi et pourtant c'est l'avenir c'est le pays c'est nous c'est pas les vieux les vieux خدمنا لنا عنا ربي زين زلاوانا ثقيمان ويلي يديبون المنظر يثموت الى قساكي تفهمني ما نسن باسكو سا سي اون بار دي بيرسون وي لو كدو يكرد كونتر 5 mandat le 22 février à partir de 22 oui parce que présenter un malade pour gouverner pour présider un peuple c'est une humiliation quand même et là il vient de m'battre Black Dudaki il est très conscient il dit quelqu'un juste pour dire non 5e mandat il exige le changement de système le départ de tout ce qui ennuie à cette Algérie يروح بوتفليقه انا جو سوي با كانديدا دايل لا اللي كدو سقار مازال لي تروابي اتسيتيرا y compris ceux qui parlent au nom des institutions et se croient des hommes forts devant la volonté du peuple et personne ne peut arrêter le peuple on est prêt à aller jusqu'au bout jusqu'à l'avènement d'un état de droit avec une transition démocratique avec une solution politique et nous sommes contre ceux qui cherchent actuellement la solution dans la constitution qui est révolue c'est bon akal alayha dahr wa sharib
تنمير عميروش كنا نروح كان يوث تنقيط النظام نظاميد مثل يضغى في ذا يكون ويث دغم راي وكنس كمل مغا ذيك اللي وين استلويث لا معنى يعني صوت فنون ذيك اللي وين اجي استلويث لان ما راهت يتجن كرين الماذن يعني مزما دينا عمذني وكنت كش منوز ما دينا ذوك سكواسه من القرايه نظر الفرغه في القرايه يمكن كانت كملن ذي توفغا غرفرا وما هذا هنا دوغالن مزما دينا خصل مضرا غف وسوير نسن القرايه دونك زعما دينا بلي جامي يتما ثلاث لونطراف لا براتيك دو لا سيتويانتي تما ان غرافي سي ان دروا دو لا كونستيتيسيون سي ان دروا كونستيتيسيونيل نسعى الدروا غرافي نسعى الدروا نسيو لي شونجمون نسعى الدروا تخدم تسرفيف داخل تسداويث دونك كنشتاقي ياكو ماذا قلا نزمر نغار ميم طون نخدم هكا ديت مولايا كو ديال الجناس كو يربح ديت مولايا كو عند صوضن تباراتيكين يتما لا ديمقراطي علاين دونك ضغران وادخل من تسارتيت نكوني لي مارشاكيني ودن سوالاري لا غراف نكوني باغ اكزومبل لي سداويت انتيزي وزو ونغلي قال فاش داويت كنا هذا مارشي الا قتوله لا مارشي يعني دي فارا فاش داويت القرايه هكا فاش نكوني لا وان لا مارشي لي ستوديون ادفغن شي تسداويت هذا مارشي ميت كيف لا مارش هذو غنوين يسعنا ذي غرا وين يكفوك وين ذاين فوق القرايش هذه نجمع معنى ماشي يوكسي سداويين كاكي تما ذا نشتاقي ذا بروبليم لاني بلونش ونزمير لا نكشم ديال لاني بلونش نزمر ادنا ريكوبيري مي ثورا ماذا قلا اوني ديتيرميني ولاش دا شوك زمرنا غادي حفسن واش دا شوك زمرنا يساكواد مي ذاني لقاني لي ذاني كونسيون ان ميم طون الى ادناويه ادنا ربح الموفمون يا غيني او ميم طون القرايه تكمل نزمان نكمل القرايه توت اون ليميتون معنا في الحساب بنكي تمثل العربي صافي على حساب نونولاش يعني لا كورديناسيون غير يسداوينا مازال دينا تيزي وزو ياك ديال الجزائر ياك الولايات نظامي مي تسداوي من باب زوار ديال الجزائر فنتدون عروس وقسام يعني غنزن ان المذن غنزن هي ذن بحري شويسين Les bros, ce n'est pas une solution. On peut marcher et accompagner. On peut marcher et accompagner le mouvement Les Harak jusqu'à l'aboutissement de nos revendications, mais tout de même, il faut préserver toujours notre droit qui est le droit à la pédagogie. Les bros, ce n'est pas une solution. Les studios marchent juste le mardi. Qu'est-ce qui nous empêche de continuer le programme pédagogique les jours où on peut récupérer et rattraper le samedi. C'est pas une solution. On aimerait bien lancer cette coordination nationale des étudiants avec des comités autonomes, des SDAWIN, mais nous sommes sur un mot d'ordre. Le changement du système. Par l'élection d'abord, par la mise en place d'une assemblée constituante, c'est la seule solution. Chaque département en réalité est libre, chaque université est libre. Mais tout de même, on aimerait bien avoir cette coordination. On n'est pas encore prêt parce qu'on n'a pas encore contacté toutes les universités vu des problèmes internes dans chaque université. Vous savez qu'à chaque fois, on demande des groupes perturbés, etc. D'accord? Même le comité des Rovelin des Sidaouit, c'est pas facile aujourd'hui. Justement, d'ailleurs, concernant même le Harak, il ne faut pas dire que l'université tout va bien. Parce qu'il y a toujours des manipulations, il y a toujours des entraves, il y a toujours des gens qui essaient de nous empêcher de nous réunir. Il y a des gens qui perturbent la coordination locale des étudiants. Donc aujourd'hui, ce n'est pas facile. Il y a la complicité de l'administration qui a voulu la normaliser depuis 2 ans ou 3 ans de ça. Qu'ils ont commencé le processus de la normalisation de l'université de Moudbamri en remettant en cause les comités autonomes. Mais nous-mêmes aussi, nous avons dit haut et fort, pas question les syndicats ou bien les structures satellites du pouvoir au sein de l'université de Moudbamri. Aujourd'hui, nous sommes en guerre en réalité. De créer la coordination nationale autonome des étudiants, on aimerait bien la relancer. D'ailleurs, je compte beaucoup plus sur les étudiants d'Alger qui sont bien organisés, les étudiants de Bjaya, de prendre cette initiative. مدام سلايف غاف الاداره نرد نتداوي ثنون تيزي زود نف يعني الاداره في مكان تداوين داك دان ديال ثمانات عقنا تدنوتي وحد سنت يعني قدي سدان عقنا تديك هيا ذن بحريش ويسين ولا ديلين يعني من بعد العيد من بعد كورنا رمضان وذينا من هذا نعجب راكرين المذن يقولان ذاك يعني راتراباج تمثيلين ابري ذين اسني صعب الامور في الاسن Je pense que là, au niveau national, l'expérience de Tizi les universités, ils élisent des représentants des étudiants dans des assemblées générales électives.
ادسالين شاك ديبارتمون شاك فاكولتي ادسالي ان ريبريزونطون الناس يتما ذلينا ناري الديبا هذا مسلايين اسقارشن تيمساليتني يعني نوثني يتما ماشي ذوي ذاك يتما ما هذا لا ريسبونسابل سون با بيان انفورمي دو لا سيتوياسيون بيداغوجيك كو في ريالمون لي سبيسياليتي ياكي لي زيتوديون الى قسيما نسن اطفن لينيسياتيف ياكي وتخلنا في لي زورغانيزاسيون ايستوديونتين تاعكم لي زورغانيزاسيون ايستوديونتين لا عمر يتبوين الحق ليتوديون خدمنا كل حق نسن نزرا يسانسكريف يتما دون دي كورس بوليتيك بيرمون بوليتيك عند لي زورغانيزاسيون ساتيليتير غينيا ils sont rattachés directement des partis politiques du pouvoir. Donc, ils entravent en même temps le fonctionnement libre de l'université. D'ailleurs, nous connaissons loin de là, un fonctionnement démocratique de l'université. Une élection des responsables de l'université. Tu fais aussi chef au niveau du département, au niveau du rectorat. On a un décret ministériel qui va nommer un recteur. Il faut l'élire. Il a les caractéristiques purement scientifique, pédagogique que politique. ماشي داوين ان برو بوفوار باش هذا يجيري فاش داويت نعاود السينا لا ميم با كيتلحوا لحالات الداويت فين شتاق السواله عن كاين سي ان ابل ساكاد فكا تيغري اي لي زيتوديون يا غينيا اكنا اورغانيزني مانسن سيما ننسن دونك الى قاسن ادكاريين دي كوميتي اوتونوم الدالين دو مانيير ديموكراتيك durant des assemblées générales électives, les étudiants votent, les représentants, les étudiants votent, l'administration. C'est à leur manière de s'organiser et de prendre des décisions. Les étudiants assument ce cas. راهي شغله كي تستوي الدنيا كي درنا باتنا العربي هنا qui vient de parler de la démocratisation de l'université. C'est un point phare et le premier point porté par la coordination nationale autonome des étudiants dans sa plateforme de revendication 2011. C'est comme ça que si les étudiants à l'échelle nationale arrivent à s'organiser, à se structurer dans des comités autonomes, légitimes, élus dans des assemblées générales libres des étudiants, pas désignés, qui travaillent au profit de l'administration, qui sont maintenant mouillés même dans notre cercle de la corruption. Nous avons كل شويه لكن زرش دارني تداوي الجزائر ساكن donc وي كاين كيستخدم البوفوار شنو كدير لا كوربسيون ديال لي ديتورمون غانتني كلي مد نقرب لي يا nécessité d'aller à la création la mise en place des comités autonomes au niveau national. Et là, on sera capable aussi de mobiliser les étudiants à l'échelle nationale, de continuer notre mouvement populaire avec le peuple algérien jusqu'à l'avènement d'un état de Darwa. L'état de Darwa, parce que c'est le point pour le canon, c'est que manque dans le pays. وي درت تصدم يعني كنت خدمه مرات دي كونتاكت بكراواني وكنا مرات دايرين سي ميم ريفونديكاسيون ياك في تسداويين مره كنا تدوم مثلهم مره كيف الواحد يعني جماعه ثورة كيفان لي ريفونديكاسيون سي لي ميم شونجمون راديكال دو سيستيم تاير تجي داير النظام سي كلير وكيف كاين عندنا تسري ثم كاين عندنا تسري ثورة كي مي سي لو مومون بروبيس بور لونسي سا pour lancer la coordination nationale autonome des étudiants. بعد ما الحقي يغليو ذافو راح في راني تاع داروا اتكمل هذيك زيت لي كوميتي اوتونوم pour porter au fond les revendications socio-pédagogiques de la communauté universitaire. Voilà نقد الشغل mais l'essentiel est que les comités les représentants soient élus, soient légitimes, ماشي désignés par telle personne à tel parti politique. Voilà وكان الحكومه وبس ان ديموقراطيزي تسداوي تزايريت سواء لي شاف ديبارتمون هذا لي دويان كي مثلا العربي اوسي لي ريكتور كومبير دي ديريكتور دي ريزيدونس يونيفرسيتير سواء ايلو نعيا دي نوميناسيون نعيا دي لا سنتراليزاسيون دو بوفوار نكون نتوندوموندي لا ديسنتراليزاسيون
qui est un moyen très efficace de la prise en charge de l'audience des citoyens, y compris des étudiants. باين سلام عميروش يكفي العربي الولد يعني ذي تكليونا قاعدا الولد يعني قال لي بونكارت يعني ديو فريرنا مرهات لي زيتيديون سنه قاعدا يوث ان بونكارت دا سوالن المذن عند الدوران يعني وين يخدمن النفس نتقراو بلا وين يغزان ازكاي العمريس نادي في جرند يعني لكن مازال يكون يعني تفهم ذي تكليوين دو كمل نتكلي بلوس كو جامي ديتيرميني يتسمى تشوف جنت 22 février les étudiants accompagnent la société dans sa mutation اتنا استدو يدس انت ثلاث دي تاوين الاكسجين كي تحواج لا سوسيتي خاطر ما كاين الناس قال لنا السافوار كزمرنا ديش في كنن ثلاث اثمور ثاقيه نكون اذا شو نسعى ستيلو نسعى لي زيدين نسعى ستيلو ياكي نكتب ونسعى توتي نارمي بور افرونتي ونزمير راه نكشم ديال لا فيولونس يعني في ثلاث نوان ذنا راك ثلاثنا اداس بار اون سوليوشن بوليتيك باسيفيك يتسمى لا ريبونس هنا ذكوانار الا ما يغليو ذافو ياكي ثولي دون ريبوبليك مي كال genre de république. Est-ce qu'elle répond vraiment aux aspirations du peuple algérien? Si nous sommes l'avènement d'une deuxième république, la république Tishnef, il fait chercher les bases, les fondements, et sur un état de droit, une justice sociale, le respect des droits et libertés fondamentales. En même temps, un ch'tagui quoi dire, ça me fait dire par l'abrogation des lois scélérates. ذلا وين ثورا لي لوا ديكرين كونتر لي ليبرتي اذ توكسنت دونك لي زيتيديون ما كندنيا مازال كملنا منو نسن مازال دون كود لا سوسيتي الا ما توليد تيكدو ذاتي السنه ثاقينيا ومدو لي تيكدو ذاتي السنه ثاقي مازال منو امشي يلحو ذاني يعني سكن سداوي ثاذيون كان نوضح عند سداوي جيسبر ذاني سي لو مومون بيان سور سي لو مومون عند ليبريتيك لي زونيفرسيتي ا ليشيل ناسيونال اتسفات تيكا كاي دي زوارن دوت تزورتي زيوزو سينا كنا الدون تاكل المثل العربي يعني روش صافي رونديفو سن ثلاثة هكا رونديفو chaque mardi qu'on j'aimerais bien marcher partir de par la RDC marcher chaque jour pas seulement le mardi jusqu'à ce que le régime tombe. C'était un régime mafieux, c'était un régime militaro-policier installé depuis 62 parce que le problème dans la personne qui est là, c'est faux là. Le problème réside dans le système de gouvernance en Algérie, dans le système politique, parce que aujourd'hui le porte-flaque est parti. Mais est-ce qu'il y a un changement? Il n'y a pas. Donc il faut parler de changement du système, il faut parler des instruments, pour arriver au changement du système, il faut parler des instruments politiques de transition démocratique. المرث عميروش غادي كما تصل الوقت اول كان تاقرا مفا مديني ماين ماذا نمرها فيها في قدوان السوداوي دونك اول تاقرا سوالا اليونيون سوالا الباسيفيزم سوالا الذوكليا يتماما اماذ لي زيتيديون اماذ لي سيتويان الجيريان سلا ديفيرسيتي نا يتماشوا نواعنا انزمر انفنو ثكذو ذا في السنات ندايا اليوناديه في مانيش ديكس كان مثل عظيم اول تاقرا bon, je tiens d'abord à dénoncer l'arrestation arbitraire des hommes politiques et des hommes d'opinion. Aussi, je tiens à dénoncer fermement l'empêchement de conférences débat programmées par la coordination locale des étudiants pour le 7 mai 2019. Tizi Ouzou. Je tiens aussi à dire, à passer un mot clairement à M. Gaïd Salah, quand même, il faut libérer le peuple. C'est bon. ثاني ما فهمي وسط المثل العربي نضيف ذين المذن غدي فان سي سداويت في المولود دراك معمر سي تيزي وزو سي تمانا سلام لكن سداويت زايد ثم اسدو جوات غير ثلاث ثاني ما كبر من عظام زي نيوز ثاني فاس فاصله كيف وقال غدي سولي ثاني ما كون كل بعض